Laˇ huˍ yaˇ-oˬ, chehˇ sha chehˇ-aw laˇ, teˇ g'aˇ le le le. Yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo le, iˉ kaˆ taw kuiˬ awˬ ngaˬ nawˉ po ceˬ awˬ zuhꞈ la ve mehˍ le. Chaw zuhꞈ la ve mehˍ le, yaꞈ shawˉ le. Aˉ mehˉ aˉ chaw zuhꞈ ve yaꞈ shawˉ tu la ve naˉ teˇ hkui awˬ htawꞈ kawˉ teh leh le, iˉ kaˆ g'uiˬ haw caˇ dawˬ-a te chehˇ ve le, กาแฟ te dawˬ-a te chehˇ ve le. Mvuhˇ awˬ k'o ngaˬ nawˉ po le, ngaˬ biˇ kuiˬ-a ve le, mvuhˇ paˇ-oˬ le. Ngaˬ biˇ paˍ teˇ g'aˇ mvuhˇ nyi le, mvuhˇ paˇ mui-a ve le. Ngaˬ biˇ chehˇ ve le. Iˉ kaˆ taw ve le, อ่างเก็บน้ำนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็บรรยากาศก็ดีมากเลยนะคะ เช้านี้อากาศเย็นสบายนะคะ มีน้ำค้างหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็เวลานี้ก็กำลังต้มน้ำเนาะ เอากามาต้มน้ำ เพื่อจะทำกาแฟนะคะ อาหารเช้าเรายังไม่ได้ทำนะคะ Yaꞈ shawˉ naꞈ, mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ chi maˇ g'a te heꞈ ve le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui awˬ g'awˇ lawˉ te haˍ le, awˬ le, awˬ le, awˬ g'awˇ lawˉ g'a te heꞈ ve le. Awˬ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ le. Yaˇ awˬ te caˍ maˍ piˇ-a haˍ le. Le, awˬ te caˍ piˇ-a haˍ le. Yaꞈ nawˬ ngaˬ maˇ te puiˉ hk'e awˬ. Ngaˬ yaˇ kaꞈ ve awˬ te Yaꞈ shawˉ awˬ te-a te chehˇ ve le. Awˬ te caˇ te chehˇ ve chi yoˬ le. Ngaˬ ve awˬ mvuhˇ hk'oˆ le yaꞈ shawˉ naꞈ le. Haˉ kawˇ k'o la le. Chi ngaˬ ve awˬ mvuhˇ hk'oˆ yoˬ le yaꞈ shawˉ naꞈ le. Chi le ngaˬ ve awˬ mvuhˇ hk'oˆ le yaꞈ shawˉ naꞈ le. Teˇ k'o caˬ hk'a keu haˍ le teˇ k'o le. Caˬ suhˉ awˬ te caˇ le caˬ suhˉ. Chi caˬ suhˉ hk'a mehˍ le heꞈ le. Awˬ te caˇ haˍ. Heh puiˉ hk'awꞈ, heh puiˉ hk'awꞈ haˉ laˬ ve le. Heh puiˉ hk'awꞈ haˉ laˬ leh, a sho-eˬ htaˇ heh puiˉ hk'awꞈ chehˇ htaˇ hk'e le g'a te caˇ ve le. Chi haˉ kawˆ le, haˉ kawˆ le. Haˉ kawˆ awˬ te g'a te chehˇ ve le. Nawˬ pa caˬ hk'a teˇ kuiˬ keu k'o hpehꞈ-aw laˇ. Hk'aˬ hk'e maˇ keu le. Haˉ. Awˬ te caˇ te chehˇ ve le, nawˬ ngaˇ g'aˇ ve mehˍ k'oˆ piˇ-a. Nawˬ k'oˆ chehˇ ve hk'a hpaw. Kehˉ oˇ nyi nyi mvuhˇ paˇ nyi awˬ suhˉ kaꞈ cawˬ ve. Chi maˇ daꞈ ve k'o maˇ daꞈ. Nyi mvuhˇ paˇ nyi laˬ hkehˇ tehꞈ tehꞈ kaꞈ cawˬ ve nyi. Awˬ te haˍ le. Awˬ te haˍ mehˍ le. Iˉ kaˆ hk'e g'a te keu ve le. Iˉ kaˆ a ma. A zuhˇ, zuhˇ baˬ caˇ ve le. Iˉ kaˆ awˬ hk'aˬ hk'e g'a te keu le, awˬ hk'oˆ ceh laˇ, nehˆ lehˬ ceh laˇ. Laꞈ naw te tcuhˉ laˇ. Laꞈ naw te tcuhˉ. Caˬ hk'a tcuhˉ a maˇ daꞈ le, a mvuhˬ yaˇ kaꞈ leh. Yaˇ shehˆ g'aˇ ve le a shaˉ. Tcuhˉ k'awꞈ keu haˍ le. Caˬ suhˍ cawˬ law le. Chi hk'e k'oˆ mawˬ le. Awˬ te caˇ chehˇ ve, caˇ law mehˍ, maˇ g'a caˇ taˍ heꞈ. Chi ve nawˬ pa chi awˬ hk'oˆ g'a te ve le. Teˇ maˬ awˬ hk'oˆ teˇ maˬ maˇ te kaꞈ hpehꞈ ve. Teˇ pawˆ lehˬ awˬ te caˇ shaˍ le. Hk'e te ve yoˬ le. Te caˇ ve haˆ kawˆ. มันสวยมากเลยอะ จริงเหรอ Co paˆ htaꞈ maˍ ve co paˆ k'o, shu chehˇ a ve co paˆ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ hehˆ puiˉ hk'aw le. Ngaˬ hui hehˆ puiˉ hk'aw haˉ la ve le. Shu tuˉ k'o co paˆ chehˇ a ve le. Hk'a leh mui niˇ niˇ te leh htawnˍ piˇ k'o, ngaˬ hui mvuhˇ hawˉ suhˍ nawꞈ pa suh ca htawnˍ piˇ. Teˇ hkui k'awꞈ taˇ la. Mvuhˇ hawˉ htawnˍ piˇ. Hk'a dehꞈ ba yaˇ maˍ piˇ. บรรยายภาษาไทยก็ได้ลูก บรรยายภาษาไทยแหละ มีการเอาตัวรอดในป่า ให้เบสบรรยายเลย เบสบอกสิ วันเรามาทำแคมป์อะไร เรามาปิกนิกที่ป่า อ๋อ มาตกปลาจ้ะ มาตกปลาแล้วก็มาปิกนิก แล้วก็มาอยู่ที่ป่า เป็นการใช้ชีวิตในป่า เป็นไงบ้างเบส มานอนในป่า ตอนเช้ายามอากาศสดใสมาก หนาวไหม หนาว ยามเช้าต้องหนาว ถ้าไม่หนาวก็ไม่อยากจะพูดอันไหนแล้ว ก็ใช่ไง เก่งๆ เนี่ย Awˬ te caˇ haˍ le, teˇ pawˆ awˬ te caˇ haˍ. เผ็ด ไม่มีที่หวังเลย Te leh nyi ve kaꞈ meuꞈ jaˇ laˇ-oˬ. Mehˍ aˉ mehˍ naˍ suhˍ awˬ te a ve. Awˬ te a ve mehˍ maˇ mehˍ naˍ maˇ suhˍ mehˍ le, awˬ te a ve. Teˇ hkui awˬ te a ve naˉ chaw. Lawˬ paˇ chi hk'oˆ hk'e te teh ve yoˬ le a. Maˇ te puiˉ ve. Oˇ kaꞈ miˬ tcuhˇ cawˇ hk'e k'o shaˍ piˍ a te a maˇ piˍ nyi. Hk'e te-oˬ, ngaˬ te puiˉ ve aˬ. Hk'aw hk'ai luˇ suhˍ beˇ nuˬ chi hk'e hk'e taw taˇ dawˬ k'oˆ ve k'o, เพิ่งดื่ม kaˆ jaˇ ve aˬ, tawˇ hk'e awˬ maˇ te dawˬ. ไม่ได้ใส่น้ำแข็ง Oˇ, to la chi hk'e dawˬ ve nawˬ teˇ g'aˇ. Vaˇ yaˇ kaꞈ htawnˍ maˍ laˇ ve mehˍ le, a sawˉ naˍ le. Ngaˬ hui awˬ ti caˇ chehˇ ve le, aˉ meh aˉ chaw haˉ laˬ ve. Hk'e te leh a, hk'e g'a te leh hui k'o, na beuꞈ paˇ hk'aw lawꞈ hk'aw lawꞈ. Pa te a ciˇ. Mvuhˇ miˬ ce k'o mehˆ ต้องมีนี่นะ co paˆ kaꞈ teˇ maˬ htaꞈ caˇ leh chaw hk'oˆ g'a te ve ma. Awˬ pa k'awꞈ te a ciˇ. Awˬ e maˇ hpehꞈ daꞈ leh. Hk'a dehꞈ maˇ te puiˉ daꞈ le ngaˬ-oˬ. Chaw haˉ laˬ ve le aˉ meh haˉ. Yaꞈ nyi awˬ kanˉ maˇ te leh, kanˉ maˇ te leh heh puiˉ hk'aw haˉ laˬ ve le, kanˉ maˇ te yaꞈ nyi. Zaꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ zaꞈ gaˇ ve a. Teˇ pawˆ haˉ kawˆ teh kuiˬ te a ceˇ. Nyi a chi neˇ buiˬ daꞈ jaˇ ve hk'awꞈ hk'awꞈ te paˆ. Mvuhˇ jaˇ nyi nawˬ ve haw. A tcuhˉ mvuhˇ jaˇ awˬ pa, a tcuhˉ mvuhˇ jaˇ. Eˬ, hk'e ceh te cawˇ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ g'a tawˆ baˬ heꞈ, g'a tawˆ baˬ heꞈ. Nawˬ mawˇ tcuhˉ mvuhˇ jaˇ heꞈ law. คุณพยุทธ์ครับ ตัดไม้ทำไมครับ สาภาพ Heh puiˉ hk'aw laˬ leh, yaˇ cuˇ yiˍ ca maˍ piˇ la ve le. A ma cuˇ yiˍ le. Chi heh puiˉ hk'aw chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e te leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a tuˬ ve yawˇ hui heh puiˉ hk'aw maˇ mawˬ jaw leh. Awˬ ceuˬ tcuh yaꞈ e, teˇ pawˆ cawˇ cawˬ heh, hk'e te law mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ maˇ te puiˉ. Heˍ le, chi hk'e te law mehˍ le. K'o chaw haˉ miˬ ce a k'o le. Yoˬ, tcuh g'uiˬ jaˆ jaˇ law k'o, yaꞈ jaˆ jaˆ k'ai law. Kaˇ fehˇ g'a ve awˬ pa te a laˇ. Nawˬ ngaˬ g'aˆ vaꞈ sha piˍ tuˬ piˍ kaˇ kaꞈ te k'oˆ piˇ ve. Maˇ te puiˉ. Oˇ, awˬ hpfuhꞈ cawˬ ve laˇ, behˇ-oˬ. Awˬ hpfuhꞈ tsuhˇ leh a haˉ yuˬ ve heˍ laˇ heˆ. Awˬ hpfuhꞈ, awˬ hpfuhꞈ. Awˬ hpfuhꞈ le, awˬ hpfuhꞈ. Awˬ hpfuhꞈ. A mehˆ tiꞈ pfuhˇ laˇ ve awˬ hpfuhꞈ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ. Awˬ hpfuhꞈ hpeuꞈ a nyi shaˍ le. Heh-oˬ. Heh-oˬ. Chaw haˉ te laˇ heˆ-oˬ yaꞈ. Hto maˇ g'a. OK, yaˇ kaꞈ maˇ kuˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ vaˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ ha, awˬ hpfuhꞈ tsuhˆ caˇ, a nyi caˇ leh a cawˇ. Oˇ, heˍ le, heˍ le. Awˬ hpfuhꞈ, awˬ hpfuhꞈ le, awˬ hpfuhꞈ tsuhˆ caˇ haˍ le. Yaꞈ shawˉ chi hk'e ceh caˇ ve yoˬ le. Heˍ le. Awˬ hpfuhꞈ, awˬ hpfuhꞈ maˍ laˇ. Le, awˬ hpfuhꞈ paw kaꞈ yaˇ yehˉ hk'e le yoˬ. Awˬ hpfuhꞈ le. Awˬ hpfuhꞈ le chi le, awˬ hpfuhꞈ tsuhˆ caˇ haˍ le teˇ pawˆ. K'oˆ leh awˬ hpfuhꞈ tsuhˆ tuˬ ve aˉ taˍ du g'a cawˬ law va. Nawˬ paˆ awˬ beuˬ a laˇ awˬ lawn teˇ pawˆ lehˬ. Awˬ hpu tcuhˇ caˇ ha. Vaˇ taˍ g'a chaw g'a juˆ keu g'a tcuhˇ. Tcuh kaˇ laˇ nawˬ. Awˬ hpu tcuhˇ ve awˬ ceuˬ g'a ca heˆ law. Nawˬ pa chi awˬ hoˉ a yeˬ baˬ leh a. ไม่ต้อง หนูจะไม่สืบ ไม่ได้ปลาเหรอป๊า ตะกี้ได้ปลาแล้วใช่ไหม Teˇ hk'aw ve ca te haꞈ le. Chi ca chaweh nawˬ aˉ chaw aˉ yuˬ laˇ lo le awˬ pa. Aˉ chaw e. Oˇ ve ca chaweh shaˍ. Awˬ ma te naˉ. Hello. Hello. Teˇ hkeh g'a g'a mawˬ. G'a naˉ g'a naˉ g'a k'awꞈ paˆ. สวยมากค่ะ Nawˬ yaˇ sheˍ leh, nawˬ kaꞈ te leh laˇ. Ok, hk'e mehˍ ngaˬ awˬ hk'e laˇ awˬ teˇ ha. Heh puiˉ hk'aw taˇ htawꞈ e nawˬ ve awˬ htaˇ hk'a yaꞈ teˇ teˇ kawꞈ, nawˬ haˉ laˬ ve le. วาซาบิ teˇ ha le. Red. Heh puiˉ hk'aw laˬ k'o, heh puiˉ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ g'a yehˇ ve le. นอน นอนข้าง เนี่ย ตรงเนี้ย Teˇ maˬ g'a, hk'aˬ suh te cawˇ le. เดี๋ยวเบสเอาไปไว้ในอันนี้นะ ไม่ต้องไว้ในรถ เรามีแคมป์อยู่นี่ แม่จะเอาอีกคืนหรือว่ากลับวันนี้เลย โอ้ย แม่นอนไม่ได้ เจ็บปวดหลัง ไม่ไหว แม่เอาอีกคืนหนึ่งอะแม่ ทำไมเราไม่เอาอันนั้นมาที่นอนหนูอะ คอปเปอร์นั่นเหรอ ที่มันนุ่มๆอะ ไม่เจ็บหลังด้วย นอนเบสนอนได้ ca laˇ mehˍ le. Oˬ, le heꞈ le. Caˇ laˇ nawˬ kaꞈ. Hk'e g'a te cawˇ leh teˇ hkui sheˍ mehˍ laˇ. Teˇ yiˍ caˇ haˍ. Hehˆ puiˉ hk'aw ve cuˇ yiˍ g'a yehˇ ve le. Awˬ hpfuhˍ tsuhˇ caˇ haˍ le. Hehˆ puiˉ hk'aw ve cuˇ yiˍ g'a yehˇ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ chaw paˉ awˬ te awˬ le. Awˬ kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ meh la heˆ le. Awˬ hkui nyi ma paˆ maˬ. Meh lehˬ hawˇ le naˍ. ข้าวมันจะไปสุกไวขนาดนั้นเลยเหรอ Hkui nyi hpehꞈ-o naˍ le. Hk'e k'o teˇ hkui hteꞈ mvuhˇ hk'aw ceh tawˆ la ve a. Hkui e la naˍ k'oˆ yaꞈ. Ngaˬ vaꞈ shaˍ hk'aˬ htaˇ g'a piˍ tuˬ leh hk'e k'o. Awˬ hpfuhˆ chaw paˆ piˇ-a ve le teˇ pawˆ. Kawˆ awˬ piˇ-a ve. Nyiˇ hk'aw caw caw hpehꞈ-a. Teˇ pawˆ vaꞈ shaˍ k'awꞈ piˇ-a nyi shaˍ le. Vaꞈ shaˍ k'awꞈ piˇ-a nyi shaˍ le. Behˆ chi k'o, tcuhˬ g'uiˬ k'a jaˇ law mehˍ. Vaꞈ shaˍ kaꞈ oˇ hpehꞈ law heˆ. เป็นน้ำอะ เอาไปไว้นู่น สีแดงเราไม่ใช้แล้ว อะไร น้ำแข็งเนี่ย น้ำแข็งแม่ไม่กินนี่ไง มันทิ้งก็เสียดาย ไม่กินแล้ว ปิ้ง ทางนี้ก็ได้นะ Paˍ shaˍ shawˆ leh piˍ a shaˍ le teˇ pawˆ. Ngaˬ yaˇ toꞈ pa taˇ maˬ. เดี๋ยวโตขึ้นมาเดี๋ยวเป็นนักตกปลาอีก ไม่ได้เอาเขียงมา Shaˍ piˇ htawꞈ maˇ ka. Paˍ shaˍ piˍ caˇ te ve yaꞈ shawˉ le. ธรรมชาติสุดๆ Aˉ hpfuhˇ awˬ hpfuhˇ teˇ nyi piˍ laˇ yaꞈ chaw. Pawˆ k'aꞈ htaiꞈ. Behˇ-oˬ, heh awˬ hpfuhˇ piˍ laˇ behˇ-oˬ. Nawˬ awˬ hpfuhˇ piˍ maˇ caˇ laˇ. Maˇ te laˇ. Nawˬ maˇ dawˇ cawˇ leh laˇ. Heˍ le, awˬ hpfuhˇ piˍ a ve, hpfuhˇ piˍ a ve, maˇ hpehꞈ daꞈ heˆ. A sheh maˇ hpehꞈ-oˬ. Shaˍ piˍ piˇ a le yaˇ. กดตรงไหน Yaˇ haˍ le, a moˍ k'awꞈ laiˉ soꞈ maˍ laˇ le. นี่ไง